Yietc diuh, i diuh, buo diuh, bei diuh, biaa diuh, guv diuh, siec diuh. Caux zanv deix. Deix maaih 10 diuh, 17 diuh, 17 diuh ndie. Deix ndie naaiv. Buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie mingh gaeqv duqv deix ndie. Deix ndie naaiv ninh zoux ndie hopv haic nyei. Yie mingh yietc cie lorz duqv dongh deix hnangv. Naaiv ninh zoux ndie hopv daaih yie oix lorz daaih nzuonx daaih zuangx zeiv. Zuangx zeiv deix mangc gaax ninh duqv camv deix mv duqv. Naaiv lorqc. Mv deix ndie naaiv se ninh se zoux ndie hopv. Ih hnoi yie zungv maaih norm video yie ziux nyei oc. Yie ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mi'aqv. Gorngv deix mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo buatc hnangv dorngx maaih mv diuh nor mbuo gaeqv nzuonx daaih zuangx zeiv oc. Zuangx zeiv guei dingc se mbuo oix zuqc nongc taux dongh mv diuh naaiv. Naaiv lorqc. Ninh nyei biangh se hnangv deix oc, mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc zien deix. Wuov nzunc yie zungv maaih norm video yie ziux nyei, gorngv ziux mv nangc zien oc, maaih deix mienh muoz mbuo zungv zieqv mv nangc duqv bei. Ih hnoi naaiv yie dorh nzuonx daaih yie gaeqv daaih, dorh nzuonx daaih ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Diuh naaiv se maiv nangc maaih oc, mbuo mienh muoz-doic aac. Gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo oix zuqc mingh lorz nzuonx daaih zoux ndie, liouh zouv daaih zuangx daaih zoux ndie oc. Naaiv ninh nyei nyim se hnangv deix oc, guaix naaiv. Hitv mbuo liemh nzoih mbuo mangc naaiv, ninh nyei nyim se hnangv nor deix naaiv. Ninh caux zouv biangh mbuov nyei orqc nor. Naaiv phone maiv yaauc deix ziux maiv duqv, ziux maiv duqv zien. Naaiv oc, hitv nor zien daaih. Ninh nyei biangh se hnangv deix mbuov mbuov nyei. Naaiv lorqc. Mbuo mangc zien, mbuo zieqv zien deix. Caux zouv ninh nyei normh naaiv. Ninh nyei normh se hnangv deix. Naaiv lorqc. Mv diuh naaiv yie mbuo naaiv maiv nangc maaih, yie lorz maiv nangc buatc. Yie mingh yietc cie, mv zeiz gorngv mingh yietc cie, mingh yietc aanx nor. Se jangx lorz duqv dongh mv deix naaiv. Diuh naaiv ninh zoux ndie hopv haic mbuo, wuov ganh waac heuc zoux wuov diuh haqc ko taux naaiv oc. Mv diuh naaiv, nyei hnoi yie maaih norm video yie ziux, yie ziux wuov zuangx yie mingh lorz duqv yietc zungh nor hnangv. Yie zuangx daaih nor yie ziux bun mbuo mangc wuov. Ih hnoi naaiv yie mingh huaav lamc, aengx lorz duqv dongh mv deix naaiv yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz, mbuo aengx mv duqv la'kuqv. Dongh mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux wuov diuh haqc ko taux. Ninh se maiv nangc maaih. Gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo buatc nyei nor mbuo lorz nzuonx daaih zuangx oc. Mbuo lorz nzuonx daaih zuangx zouv ninh zoux ndie hopv haic. Naaiv se yie oix aengx ceix lengc gorngv deix dien. Wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz oc, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mingh bungx yiez, bungx yiez maiv tong, bungx yiez nqingx, se mbuo nongc dongh diuh naaiv. Bungx yiez nqingx mbuo nongc dongh diuh oc. Naaiv gorngv taux haaix dauh mienh muoz bungx yiez nqingx nor se mbuo gaeqv dongh diuh daaih zorpc zouv gamh cuv, zorpc zouv gamh cuv i diuh mbuo daaih buov wuom daaih hopv nor se diuh ndie nqingx la'sic hopv naaiv. Cuotv liuz ndau wuov buoqv gu'maeqc nyongh hnaangx nzengc miev, gu'muoz miev, danc zanv miev dongh deix yietc kaaix zorpc daaih oc. Caux zouv ndau wuov nor nzimh gorngv guaan yietc kaaix zorpc daaih zoux ndie nor se dongh mv diuh naaiv. Mbuo kungx nongc dongh mv diuh caux gamh cuv i diuh hnangv zorpc daaih mbuo daaih wuov buov hopv nor se zoux yietc diuh mbuo nyei yiez nqingx nor hopv jiex aqv dongh mv diuh aqv. Aengx da'nyeic nyei wuov mbuo haaix dauh mienh muoz oc, gorngv taux mbuo nyei buoz-zing, mbuo nyei buoz-zing mun lorqc, buoz-zing mun siqv, mun siqv daaih mbuo maiv kuh ngaih mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih buov wuom daaih hopv naaiv oc. Diuh haqc taux, haqc ko taux naaiv. Yie ziux zien naaiv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc zien mbuo zieqv zien deix dongh mv diuh ndie naaiv oc. Naaiv maiv nangc maaih. Yie kungx mingh lorz duqv dongh deix hnangv. Cuotv deix, cuotv zengv ga'naaiv guaix naaiv, biangh guaix naaiv. Oc, aengx caux zengv wuov gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz oc, Mbuo mingh hnangv dorngx mbuo ndorpc fai, ndorpc mun daaih, ndorpc hnangv dorngx mun, naaic tatv mbuo zungv gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh diuh, mbuo gaeqv nyei ga'naaiv nyiemz daaih, mbuo nzaaux zengv nzengc nyei daaih, mbuo zoux muonc, mbuo zong muonc daaih biou zengv mun dorngx ga'naaiv mun wuov, se ninh se zoux zungv ndie henv haic nyei. Aengx zaux zengv aengx maaih yietc diuh, wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo jangx zueih oc, jangx zueih, jangx ngorc fai, mienh gorngv jangx zueih, zueih ninh doqc qiex ba'laqc hniev cung, ndaangc ninh kungx yiem zungv ndau wuov, yiem mbuo nyei gaang nor hlaaix oc, mbuo nyei ndamv buov gaang, yiem maaih norm guaan nor hlaaix, maaih norm guaan ndamv buov dorngx yiem zungv gaang nor hlaaix. Wuov zungv jangx ndaangc ninh kungx maaih yietc norm hnangv guonv zoux gau lauh deix ninh aengx cuotv camv deix wuov. Naaiv, zoux cuotv camv deix wuov se mbuo gaeqv dongh diuh daaih caux zengv diuh bồ công anh wuov. Mbuo gaeqv daaih, zorpc zengv daaih buov wuom hopv. Zoux daaih buov wuom hopv se ninh se zoux duqv ndie henv. Naaiv, aengx caux zengv gorngv taux aengx mbuo aengx biou, mbuo dauh mbuo aengx biou oc, biou ga'nyiec nor mbuo gaeqv dongh diuh daaih. Mbuo zorpc zengv dongh diuh bồ công anh mbuo nzaaux zengv nzengc nyei daaih aengx zorpc deix nzaauv nor, zorpc deix nzaauv nor mbuo dorh daaih biou zengv ga'nyiec. Se ninh se zoux duqv yietc diuh wuov mbuo jangx zueih nyei ndie henv. Diuh naaiv lorqc. Aengx maaih yietc diuh oc, mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbuo nyei nziaamv hlang oc. Nziaamv hlang mbuo ziouc gaeqv dongh diuh daaih lorqc. Gaeqv dongh diuh daaih buov wuom hopv naaic zungv yietc diuh naaic henv haic nyei oc. Diuh naaiv mbuo nongc nqaai zungv duqv, nongc nyiemz zungv duqv. Naaiv nor maiv nangc maaih, diuh naaiv ninh jaiz haic oc. Naaiv mbuo mangc hnangv deix guonv se ninh jaiz gan zengv ndongc i. Ninh gorngv diuh se ninh zoux ndie henv. Ndau wuov jiex Zong Gorx, Zong Guoqv wuov jiex ninh mbuo zungv nongc. Naaiv dorh diuh daaih zoux ndie henv haic nyei, diuh naaiv jaiz, yie mbuo naaiv maiv nangc maaih, yie mingh lorz maiv nangc buatc. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung maaih haaix lauh maaih mv maaih. Nzunc baav maaih norm baav dorngx maaih camv haic nyei oc, maaih camv. Guonv maaih norm baav dorngx hnangv yie mbuo naaiv nor yie mbuo maaih zoqc. Naaiv ih hnoi yie mingh, yie kungx mingh lorz, lorz duqv dongh deix hnangv. Aengx caux zengv wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nqorngv mun, buoz-zing huaa haic nqorngv mun mbuo zungv gaeqv dongh diuh naaiv lorqc. Naaiv oc. Aengx caux zengv wuov mbuo mienh gorngv, mbuo mienh sieqv mienh nyei nyorx mun, nyorx mun wuov lorqc, nyorx mun mbuo zungv gaeqv dongh diuh daaih mbuo dorh daaih yiem gu'nyuoz se mbuo dorh daaih ga'naaiv nyiemc mbuo dorh daaih hopv oc, mbuo buov daaih hopv. Aengx caux zengv ga'nyiec se mbuo gaeqv naaiv ga'naaiv nyiemc daaih mbuo nzaaux zengv nzengc nyei, nzaaux nzengc mbuo nyinz daaih mbuo biou zengv, biou zengv wuov nor dorngx, biou zengv ga'naaiv mun wuov. Naaiv oc. Yie aengx gorngv deix dien wuov mbuo mienh muoz gorngv taux dauh mbuo nyei nziaamv hlang oc, mbuo nziaamv hlang mbuo nongc dongh diuh naaiv. Oc, nziaamv hlang se mbuo nongc diuh naaiv mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei daaih, nzaaux nzengc nyei daaih se mbuo zoux muonc daaih se mbuo pui nqaai oc. Pui nqaai daaih se taux ziangh hoc mbuo haaix dauh mbuo oix nongc nor se mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv. Yietc hnoi mbuo hopv maaih i nzunc. Mbuo nyanc liuz hnaang, mbuo nyanc liuz hnaang mbuo hopv cingx daaih hopv oc naaiv. Gorngv taux mbuo hopv liuz mbuo nyanc hnaang nor se ninh maiv henv, maiv duqv hnangv nor deix nongc. Mbuo nyanc liuz hnaang, mbuo nyei ga'sie kuv maaih hnaang, ga'sie kuv biouv aqv, ga'sie kuv zungx aqv nor mbuo cingx daaih nongc dongh diuh. Se ninh se zoux duqv yietc diuh nziaamv hlang, se hnangv nor deix mbuo hnangv deix nongc oc. Mbuo gunv nongc hopv yuonv yuonc nyei, hopv yiem 10 hnoi wuov nyungc. Hopv 10 hnoi liuz mbuo aengx hitv 7 hnoi. Hopv liuz 10 hnoi hitv 7 hnoi mbuo gunv hopv hnangv nor deix, hopv yuonc deix, hopv maaih i nzunc taux bei nzunc hnangv nor deix nor se mbuo aengx mingh seix kaax nziaamv mangc kaax se fungc deix nor. Fungc gorngv zungv nziaamv zungv haih nziec daaih bun ninh dingh deix bun ninh wuonv dang. Naaiv oc, dongh diuh naaiv. Maaih camv mienh nongc duqv zuqc aqv. Gan ndongc i ninh mbuo gorngv maaih wuov norm ih saeng se yietc, wuov zanc ninh mbuo nongc wuov se 137 dauh mienh muoz zuqc nziaamv hlang se nongc dongh diuh ndie se maaih 129 dauh. 129 dauh nongc duqv zuqc dongh diuh naaiv, nongc duqv horpc diuh naaiv. Weic zuqc hnangv deix nor yie oix gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv. Diuh yie mbuo heuc zoux haac ko taux naaiv se ninh se zoux duqv ndie henv haic nyei. Henv da'yietv se mbuo nyei wuov nziaamv, mbuo nyei nziaamv hlang wuov, nziaamv hlang aengx caux zengv haaix dauh mbuo bungx yiez maiv tong, bungx yiez nqingx wuov se mbuo dongh mv deix se yietc diuh henv da'yietv da'nyeic se dongh doix taux dongh naaic buov baengc naaic. Naaic yie gorngv deix dien daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv se ninh se zoux duqv ndie henv haic nyei. Nor yie mingh lorz yietc qiex, lorz yietc caqv go yietc an cingx daaih duqv deix. Nor mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei, mbuo buatc hnangv nor dorh maaih oc. Gorngv hnangv mbuo naaiv Việt Nam mbuo nyei naaiv cin horh naaiv deix, mbuo mienh muoz haaix lauh buatc nor, Mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie, yie mingh mangc gaax. Yie mingh mangc gaax yie aengx oix duqv lorz deix nzuonx daaih zoux ndie. Naaiv zuangx zengv zoux ndie naaiv mbuo qiemx zuqc nongc oc. Gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo ziepv ziepv nyei mingh gaeqv nzuonx daaih zuangx zengv nor fungc nor mbuo zungv oix zuqc qiemx zuqc nongc dongh mv diuh ndie oc naaiv. Naaiv lorqc. Naaiv diuh naaiv se ninh se zoux duqv ndie henv haic nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc naaiv video. Haaix dauh mienh muoz gorngv taux mbuo hiuv duqv mbuo nongc ziex dongh mv diuh ndie oc. Mbuo hiuv duqv nongc ziex dongh mv diuh ndie, cuotv liuz yie gorngv dongh wuov buov baengc dongh mv diuh ndie ninh, mv diuh ndie naaiv ninh zoux duqv nor, gorngv taux ninh aengx maaih haaix nyungc, zoux duqv haaix nyungc ndie nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc kaaix mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz mangc nor video nor ninh mbuo aengx hiuv duqv deix dongh mv diuh nyei, mv diuh zoux ndie nyei gauh oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz buatc nor video yie zoux daaih nongc duqv zuqc nor mbuo bun yie aengx yietc like oc. Mbuo zatv nor ndau maaih norm buoz-ndoqv nyeiz nor wuov, zatv yietc norm bun yie, deix yie maaih hnyouv deix mingh ziux duqv camv nyungc daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Laengz zingh. Aengx haaix dauh mienh muoz maiv gaengh tengx yie zatv ndau norm nzangc siqv wuov, ndau video gorqv ndau maaih norm nzangc siqv wuov, ndau maaih norm nzangc siqv wuov, haaix dauh maiv gaengh zatv nor tengx yie zatv zengv, tengx yie subscribe zengv nor hoc daaih yie maaih norm video yie ziux duqv nor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz duqv mangc oc. Laengz zingh. Aengx caux zengv yie aengx oix mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo zatv zengv ndau norm nzaangc, ndau norm heuc zoux share nor wuov, heuc zoux chia sẻ wuov, yie oix mbuo mienh muoz yietc kaaix tengx yie share norm video daaih bun haaix dauh zungv duqv buatc, haaix dauh zungv duqv hiuv duqv dongh naaiv diuh haaix kouv taux se ninh se zoux duqv ndie camv oc. Mv diuh naaiv mbuo Iu-Mienh waac nor beiv duqv se ninh heuc haaix nyungc yie zungv maiv bei. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv ninh nyei Iu-Mienh waac heuc zoux haaix nyungc se mbuo aengx wuov fiev deix nzaangc an zengv ndau daaih bun yie hiuv oc. Naaiv yie hiuv duqv ganh ceix zei waac, hiuv duqv ganh đông y yie hiuv duqv hnangv. Weic zuqc yie mbuo mingh doqc naaiv mbuo Iu-Mienh nor yie lorz mv nangc buatc hiuv duqv dongh mv deix oc. Naaiv laengz zingh mbuo mienh muoz taaix camv.